Ngamhuzisa bo swahiba. Aswami hafala, yani shaya sheifuba. Masihu nelala, rukunsula wauba. Masihu nelala, rukunsula wahuba, rukunsula wahuba. Hata ye shahula, ye katsendo hula, hama shirungi washiba. Oh, haho ngami mswala, wallahi yo zililila, zila basa washala, zaharu kazitakuba. Oh, haho ngami mswala, wallahi yo zililila, zila basa washala, zaharu kazitakuba. Ngamuwasubilwa, wandzo wanirende daba. Sha utsihadalwa, ba mi tsishakala fuba. Orantsi wadjulwa, kausi hautsi daba. Orantsi wadjulwa, kausi hautsi daba. Kausi hautsi daba. Na washitihala, tsikaye djawala, wala wo wili djanyamba. Oh, haho ngami mswala, wallahi yo zililila, zila basa washala, zaharu kazidjakuba. Oh, haho ngami mswala, wallahi yo zililila, zila basa washala, zaharu kazidjakuba. Djibu le suala, raha we djatrinwa koba. Usidjudu vumbulwa, hauremewa ifuba. Halaliwe hila, ena uhurunga shiba. Halaliwe hila, ena uhurunga shiba. Ena uhurunga shiba. Edjuwa le wala, mwezi we wala, wedje wahangu swahiba. Oh, haho ngami mswala, wallahi yo tsiriba, silama za wadjala, zahaho kazidjafuba. Oh, haho ngami mswala, wallahi yo tsiriba. Zahaho kazidjafuba. Oh, haho ngami mswala, wallahi yo tsiriba, silama, zahaho kazidjafuba. Oh, haho ngami mswala, wallahi yo tsiriba, silama, zahaho kazidjafuba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, watukufu, risenda rawaswili harumwa raha, rika harina hamu na huzni. Risenda rawaswili harumwa raha kwezi watukufu, na rongowe amina ya Rabbi. Watukufu kwezi, izimbwana ra karibu na uwaswili. Ye ba pvanu watukufu, wakati iliyo amba risenda rawaswili harumwa izimbwana, bali nde wakati ridjao ridje ripare madjaraha madziro ya wasi na wasi, ridje ripare twabiya zilio amba karako zilindiliya. Amma mtukufu bwana Razida Abega swambi amba asantum marhaba, nawe kuna ujutsa. Wallahi ta wallahi Razida, kuna ujutsa, mana kweli riamini zifikira zaho. Izo tsena walaguwa leo, izo walaguwa leo, Razida, muhalasi. Abega hukadza umuhono ushitswani. Mana, watukufu, na mpartage ta Razida pare mwana video unu. Ndje nimwambiye histoire. Watukufu, ma journaliste wani hatwari. Ma journaliste wani hatwari, ma journaliste wa Komori wani hatwari. Na mwangaliye namna wakotsaha wamtezese Razida mraha. Ma journaliste wanu hatwari. Razida, kweli wawe ulawa UPDC, Abega Juwa, parti Juwa, be nasu amini, nasu amini, vulishiya ha uzuri, izo zilio amba nde wasitekeleza. Nibuze nuhambiye, mwana pvapvi, barnamaji ilio amba rasa kwa ijuwa. Nambiye yo na wanadamu wanivulishiya upvani. Watukufu namvulishiye. Nde ukamba zuzi, tsimwambiya ni pvanu amba Asumani asupashiya. Ipvo djana dimanche. Tsikatsumwambiya namba Asumani asupashiya. Ile 5, ika ilazimu apashiye le 5, aharamba paka le 9, nde atsopashiyao. Atswa hawo. Na réunion muhimu ya concerne izi voti kwezi watukufu. Namvulishiye wananya, Namumu invite Razida, adje anivulishie pvapvo. Avulishie hadisi ya hidjiri. Amba Razida twatso ba mahantseso. Basi, ivoyage ya handra, Asumani akopashia. Tsimwambia nukamba Madame Lubna, hamuwade. Asupashia pvapvo, mtru atsobola we intérim, nde bwana wa Shimwali ule, ule ministre wa ya mabari. Abegada mwambiani, namuyeshelee fete na msidele, na mfikiri ha uzuri. Watukufu, na mpartage video au maximum. Watukufu, tsimwambia na mana mpartage au maximum. Na mpartage au maxi. Au maxi. Izo rizwa na wasi kote yatru, izo kula ukwaisha msona mbade zikweli. Djapvo kana msipie djiha, mungia pvwahano pvuliyo amba kamsur amini, be kula siku zo nde zikweli. Wasumwambiani zo zihidjiriwo, rimwambiani zo zapvira, rimwambiani zini, rimwambiani zitsodjao. Yo nde namna abegalio na wanyu. Donc wananya, namzie watukufu, ni partage video wadjau hunu, au maxi. Mais vraiment, c'est cool. C'est exceptionnel. Namurilinde, rimpartageni, ripartage video wasi wadjau hunu, watukufu nampartage video, watukufu nampartage, nampartage video au maximum. Nampartage i video au maximum. Tsena nsumia nimpartage video au maxi, au maxi, au maximum. Yelo arende rake harwa hakika na ukweli. Raone zikweli, ruone uhakika, ruone kula ilio amba ne itsoribeleha harwa ndjema, insha Allahu Taala. Iyo nde mana mpartage video, musuzie, mtrie zijemu, mpartage i video. Tsi aibu ha abega neka rungama mtrie j'aime, mana wami tsisina mpesa ndenisa harwa j'aime zini, be falmur dunia nswana mbwana. Basi wananya watukufu, namvulishe ha uzuri. Tsika tsimwambiani suku iyo. Tsimwambiani amba ministre wa ilibundro nde atsorengao izi dhwamana. Wa baada ilio amba ne Lubna, bweni Lubna wa Shiwani, amwade apashia zahidjiri nde zipvi. Iyo nde mana amba ne Razida nivulishia bega zo hambio zo pvanu. Na iyo nde mana amba bega, waye mwana wa mbwana, waye tsi mtru alio amba asilala, ambe ntrambo. Ihanyo ya bega ina ulime wa bega unu, wo eseye uke harwa haki. Watukufu msitowe nafasi be madza, wadja harwa video wa signale direct kwezi. Wawaswili wadjo signale video, na ripartage ritrie zijemu kwezi watukufu. Basi wakati namwambiani qualité izo, kweli muona amba bweni Lubuna, tsi ndapvolwe intérim. Be mtru apvolwe intérim nde waye ministre ule namwambiani. Msafara ule wapvira hule, pvo ridje na unu. Basi, mtukufu wa Razida, izi hadisi wasitowa pvani leo, amba wende umpara Shabuhani na ministre premier, mwende taupvana hanyo na waye, wako hadisi na waye, basi itsongesa, vulishia Razida zo nwambio pvani. Itsongesa amba Asumani upvo djana akopashia, aka obligé afanye retard, aka obligé bweni Lubuna Yazidi adje rabuzi Komori leo upvo djana, adja upvo djana, pvo nde Asumani akodjo mlishia i intérim, Asumani alawe. Mana entrini zitrongozo zahidjiri. Zihidjiri mana, ndepvo Asumani Razida wahadisi na ministre la première, ndepvo wahadisi na una kana intérim ya Azali na Shabuhani. Yani pvo ilo amba mwende muhadisi, uhadisi na wantru wawo. Azali alopvolwe message iyo. Pvapvo Asumani aka obligé opvo djana amlinde bweni Lubuna Adje upvo djana, pvo adja mbe yi intérim, na waye kasumbeyo ministre, ne kasumbeyo ministre la première wa Shimwali. Na mvulishe zinde zahidjiri upvo djana. Na mngalie abega mwambia namba Azali asipashe upvo djana mwono. Pvwa wantru kawajua. Asumana hada wantru amba aswenda de hapvi. Aswenda Dar es Salaam basi modja pvale. Kenya. Basi abega asumwambia namba Asumana asenda Afrique du Sud. Na mvulishe zo abega mwambia niyo. Nibuze ndje nimwambieni pvanu. Baada Asumana amba ministre la première, yi intérim, mana Asumana siri ya swafi. Asumana siri ya swafi. Wasirtsa urende harumwa ezi voti. Asumana siri ya. Yo de mana razda, pvo washemeledza mba risenda harumwa ezi voti. Asumani kasuwa minta wantru wahe. Razida vulishia zina abega hambiyao. Je suis vraiment, Razida. Abega, uwo, tsimwambia namba iba Etisalama, yo Asumani kasikentsi weke. Asumani kasikentsi weke ba Etisalama. Izo de zikweli watukufu. Basi itsongesa Razida. Ihadisi we ilaguwa, amba wendre umpara Shabuhani na ministre la première, itsongesa yo de yakotsongesa, Asumani upvo djana afanya retard ya ufanya msafara, mana aka obligé amlinde bweni Lubna wa Shiwani. Ata adje, wo adja mbe intérim, wo alawe. Pvapvo mwananya Razida, abega sukubali, amba wawe mwana mtru baba. Yelewa, vulisha be hadisi yo kwa ijua, ujua de pvo wahadisi na ministre la première, wahadisi na Shabuhani, be pvapvo tsidja pvanu ndje nihambiye, amba yakotsongesa, Azali amlinde bweni Lubna ata paka awaswili upvo djana, awaswili terrain, pvo adja mbe intérim, yakotsongesa, de ya mahadisi Razida, wendra wahadisi na Shabuhani, na ministre première wa Shimwali. Iyo de yatsongesa Asumani, arongoa amba katsojua amwamini. Iyo de mana Asumani, amlinda Lubna, ta mpaka awaswili, adja mbe intérim. Pvani mbwana Rizwanao, mtru kasa haona izikweli katsoona izikweli. Wananyatru rusumwambia na mana mlishe ya mafitsi. Mudje muripare. Na mlishe ya mafitsi, mdje muripare. Be pvani zini ri, zanyu zini nkalizi. Be wanadamu apvasa waswenda na uyelewa amba kweli rina haki. Wallahi ta wallahi. Idunia ini ira upvanu. Yahinambia amba abega hale rudungo message zaho. Risuona kweli amba muna haki. Wanyu mtsaho rwaswili harumwa voti zini, muna haki. Mana ezitrongo muzirongoa pvani wasi risizona. Walio libavu lilo, wauka wasiranyesa ntrongo. Amba risuzona. Be izo mustako, mustekeleza pvani risizona. Yo de mana ramwambia namba information zini. Zini zo juotia raisi Masera. Yo de mana namtrilia Azali lijimbo pvani. Amba ungia Masera na ukuwashidza, tahadhari. Ukuwa himosha utsotulwa gongwa. Abega pvani zimbwana za abega zuwanao. Wizo kasuwana tu pour rien. Be, rimwambia namba rina wantru walio amba, de wari, waridjadzio harumwa izitswa. Muke Asumani atowa message amba kopasha pvo djana dimanche. Wairongoa, na wamudja pvanu tsidja tsumwambiani. Na Asumani atria interdit, misafara yahe, kasojua airongoa, mana, kasutsaha, i opposition ya Komori, wendra wampara umwendze hoho. Amba harumwa pvwahano, enda para ma opposition amba wa pvapvo. Pvapvo Asumani kasa hatekeleza zo. Iyo de mana wasi rimwambiani amba ihazi rifanyao. Wallahi l'adhwim, récompense yatru ritsahao, dju lanyu, izo de zimarahaba zanyu. Izo de uhakika muone amba kweli risuwa na mbwana za kweli. De ukamba kweli mkubali, msuona amba rilawa CM2, mujue murudungo waja udingoni, mvulishe zo rongowawo, mrongowe. Iyo de namna ya mbwana. Iyo de namna ya mbwana. Musona amba pvala bega ule mwana mtsa Mndzuwani alawa tsembehu. Pvapvo ule. Wallahi ta wallahi, zo nimwambiyani opvanu. Tsimwambiyani pvanu amba djeli komi zibarnamaji nizilago pvanu. Tsikana wanyangu de namna wako suivi. Basi rako Asumani akongia masera kweli zile. Akotulwa gongwa kweli zile. Izo tsi bêtise wala izo tsi blague. Iyo de zitsongesawo, pvani message za bega, zo de zitsongesawo kula suka Asumani, kasuamini wantru walio bavuni hahe. Mana suona amba, mana ntrini una sijua trongo zini. Mana ntrini mission zini rihadisi. Taraishiwa suku ya pvili, mwana mtsa unu alio Maore. Ha? Baba lini lilio Maore, lisilagwa kamwe. Ntrongo zini wala kapvwasi mtru azijua. Donc Asumani, kasina confiance. Iyo de mana kula suku atowa una ushandji. Na iyo de itsotsongesawo rumzabadi. Rumzabadi Asumani zabadi za mpaha. Iyo de yalazimu rizabadi, zabadi za mpaha. Rumzabadi. Yelewa? Na muamini izo nimwambiyaniwo. Pvanu Asumani dictature, unu wejo zabadiwa, na shitru iro zabadi za mpaha. Ya makalima yatru yani, yo jowana na dictature. Zini rizirongowao, zo jowana dictature, waye joendra tapara bwahano, amba kasi amini walio bavuni hahe. Pvapvo dictature wo madzafu, angia masera, na ukwa washidza, pvapvo yabaki de ipvi, utsore mwagongwa, yabaki de lugongwa. Rumreme mwendza masera unu, rumreme ntrini, gongwa. Yelewa, tahadhari mwezi wa mwala, utsore mwagongwa. Yelewa? Iyo de mana mambwana zini, wasi karisizuwana ha unafiki. Remwambiyani amba Asumani asipashia meso, asipashia meso. Pvani nsija pvani, tsaziya pvapvo, nibuze ndje nimwambiyeni amba Asumani asiregea Komori jeudi. Yahowa. Leo lini? Leo lini? Leo mfumo raru. Asumani asiregea Komori yahowa. Rahilawa yahowa. Asumani kasipashia hata mpaka le 16. Le 16. Na mvulishe zo nimwambiyaniyo. Le 16 iyo Asumani ahimo pashia le 16. Aswendre baki 15 jours, suku 15. Suku 15 za Asumani alawa omwendze. Pvapvo karisumwambiyani ifaraha, rasa, ya izo zumtowa Asumani omwendze, enra baki 15 jours. Rina i global. Rina déjà izitrongo na izinuktwa. Pvanu wasi, karisumwambiyani mana rende ha voti ha ujinga. Wasi karisumwambiyani mana rende ha ujinga. Ahilawa le 16. Le 16. Aswendre baki 15 jours. Na mvulishe wananya. Na mvulishe wananya. Suku 15. Suku 15 zizo. Rasa karisumwambiyani ifaraha. Rasa karisumwambiyani ifaraha. Na mziye, pvo ridje rimwambiyani ifaraha. Yelewa? Enfant du pays, je vais te dire le secret, c'est un secret professionnel. Nsi garde wami. Il va aller rester 15 jours. Asumani ahilawa le 16, na mfanye zihisabu zanyu, aswendre baki 2 semaines. Omwendze. Karisumwambiyani rasa. Izo endrao nazo. Rasa karisumwambiani. Rimwambiani za leo, zizo alao nazo, rimwambiani kwezi amba asuregea jeudi, rimwambiani asilawa dimanche, ridja pvani risumwambiani amba asiregea jeudi, taregeao, rimwambiani pvanu amba nisuupvosheleya marahaba mtukufu Razida, mana Asumani kasuamini wanyahe walo mabavuni, haizi mbwana Rizwana o Razida. Ha ukweli. Yelewa, kasuamini, mana Razida udéclara marsena harumwa ezi voti, na ministre premier, unapvolo intérim akapvolwayo, ara hadisi na wawe, na Shabuhani, yo nde imana Asumani upvojana. Afanya retard yo pashiya, ta mpaka amlindra bweni Lubuna. Akodjo mba yi intérim. Iyo nde imana watukufu. Iyo nde imana rimwambiani opvanu. Amba Asumani asuregea jeudi. Ahiregea jeudi. Asupashiya le 16. Il va aller faire 15 jours. 15 jours. Be karisumbani rasa secret ya izi 15 jours zini. Rasa karisumbani secret. Hey. Hey. Hey, watukufu. Rahiwona wananya izi hazi rizifanyao. Wa wananya tu wasizidanganya, kawasuru amini. Hey, wasi tsi nde Wandzuwani wale, wakentsi o Farantsa irongoa watru amba, Wandzuwani msilawe, be tsi hale pvutso dja département Ndzuwani. Wasi karipvo pvapvo. Yaani wasi on travaille sérieusement, techniquement, financièrement, calmement. On travaille doucement, mais on va y arriver. On va arriver. On va arriver. Wasi tsi nde wantru wala maringi ya taharaki tu. Taharaki. Harumwa ezitswa. Risirongoa amba Azali unu katsodjuwa lawa pvanu. La. Rakodjuwa. Ama madictature wani piya wasulawa. Baada ya madictature yani, risidjuwa amba Azali natsolawa. Risidjuwa amba Azali natsolawa. Wallahi ta wallahi. Be risidjuwa amba Azali natsolawa. Na rirenge zinguvu, rirenge libaro. Mana pvani pvo wantru labda wadjuwa amba taula ko mpindrisa Azali ili koti la bleu blanc rouge na komanso mbuzushiya. Iyo nde imana kawasaha wariyao. Amba Azali ahimolawa, Isufi Djihadi datsorengao, wantru wao kawasaha. Yelewa? Pvapvo risipvendza riwambiye wananyatru wani. Amba Ali Bongo, ne akana vote sans condition. Ali Bongo, vote za 2019, auwa wanadamu 30. Adjadza ya makesi, morde Azali. I Cour constitutionnelle yahe, izitrongo zo piya zika zahe. Na wayalawa. Kapvwasi udjura hana Mungu. Usifanya zimakri zaho, na Mwezi Mungu asifanya zahe. Usifanya zaho makri, Asumani, na Mungu asufanya zahe makri. Ali Bongo akofanya zahe makri, na Mwezi Mungu akomfanya zahe. Yelewa? Donc wananya, musirambiye amba Azali a tout le pouvoir. Pouvoir kaisilawa nde ya Mwezi Mungu. Pouvoir nde ya Mungu nde kailawa. Kaitsodjuwa yenda pvwahano tsena. Nde ya Mwezi Mungu weke wahe. Ali Bongo naka ne pouvoir piya. Ali Bongo akana pouvoir piya. Ya majeshi yahe yakouwa, mordali ya Komori yakouwa. Ya majeshi yahe wakopveleha makesi na urenga. Nde namna kamwe Komori. Pouvoir ya Mwezi Mungu yo nde kaikomo. Abadan, kamsidja mwarisidza. Yelewa? Secret ya Mungu yo nde kailawa. Be pvanu ta izi secret za Asumani zilawa opvapvo ta ubaki katso djuwa baki. Hayi, Asumani ahingia omrabani ne ridjuwa amba Asumani tso angia omrabani. Ahivudja ridjuwa amba avudju. Ahila ridjuwa amba ala bindruwa. Pvapvo msirambe trini wanyu. Wasi ri amini wamba karisi morde wanyu. Amba Asumani a tout le pouvoir. Mwezi Mungu ndalo na ezi pouvoir pia. Karisi mdungushiani. Wallahi ta wallahi. Billahi wa rasuli. Watukufu namtriye mpapvi zi j'aime. Namtriye mpapvi zi j'aime, mtriye zi cœur. On a bien compris amba Mwezi Mungu weke wahe nde aliyo na ezi pouvoir pia. Ala numtriyeni mwana message tsomvulishi. Wananyatru wako wanamba, pvale Ali Bongo, ula renga, ule kadha. Je veux que vous écoutez très bien ce message. Très bien. Très bien. Raila pvapvo ndje ndrongodze wazungu mwa mpapvi. Namvulishe très bien. C'est très important de écouter ce message. Très important. Yelwa. Namvulishiye. Namvulishiye calmement, tranquillement ce message. C'est très important de écouter ce message. C'est très important. Namvulishiye. Message iyo nde mbani? Nde mntru, wantru wanu wasika amba pvale, Ali Bongo wangina ndarenga. Namvulishiye message aipveleha, c'est très important. Et on est très heureux de écouter ce message. Rumvulishiye colonel Zizo Azilakuwa. Namvulishiye très bien. Mtukufu Hadji Baye Swalihi, vulishiya très bien. Vulishiya très bien. Izo azilakuwa pvapvo. Zivulishiye très bien. Yelwa. Vulishiya très bien. Écoute très bien. Utsoke amba ta Azali nalagulwa pvapvo. Vulishiya très bien. Azali alagulwa pvapvo. Wantru wawanao, mbwana zinu waripva unguvu, wavulishiye pvapvo. Zo wazilaguwao. Écoute très bien. Écoute bien. Ouais. Écoute bien, hein. Aussi les garde-fous militaires. Celui qui veut tricher, qui veut déborder, l'armée le déçoit. Hey, uwo nde mntru aliyo na yezi ya gabwa irenga pvanu. Écoute très bien. Zizo alaguwao. Vulishiya na wantru walio amba wasirambiya amba non. Mana wakiamba Wakomori rwasizimbidza chaise vide. Warongowa wanyu masabwa, wanyu malaba, yala hapvi wanyu. Mwendre lisho chaise vide. Wakati wa Asumani upara, basi vulishiya ce message, Hadji mtukufu, écoute bien ce message. Nsuupveleshedze pvapvo, vulishiya très bien. Avulishiya. Écoute bien. Écoutez la vidéo, c'est fort. Nous allons mettre aussi les garde-fous militaires. Celui qui veut tricher, qui veut déborder, l'armée le déçoit. Ouais. Il a parlé très fort, écoutez, écoutez. Parce qu'aujourd'hui, on nous reproche, oui, les militaires font des coups d'État, mais on oublie que ce sont les hommes politiques qui encouragent les coups d'État. Oui. Donc, on n'aura plus une constitution à un mandat renouvelable, c'est fini. Tu viens, tu as gagné ton premier mandat, si tu gagnes le deuxième, tant mieux, et après tu te retires. Que tu aies fini tes projets ou pas fini, tu laisses le pays aussi aux autres. C'est pas la chaise de quelqu'un. Voilà. Et nous, quand on défend ces idées, on dit c'est des putschistes. Mais c'est ce que vous devez expliquer à l'opinion internationale. En quoi nous sommes putschistes ? Un coup d'État où il n'y a pas eu effusion de sang, il n'y a pas eu de mort, le pays est calme, ça tourne. Regardez un peu ailleurs. On nous condamne sur la CEEAC, il n'y a pas de problème. C'est quel pays ? Mais dans le même pays, lui, il est venu par coup d'État. Quoi, parce que je ne suis pas enfant de président, et lui, il est enfant de président là-bas. Vraiment. Et qu'on l'accepte, on lui donne 2 ans, 3 ans de transition. Et ici au Gabon, on dit non. Donc, c'est les choses que vous devez faire des comparaisons. Et vous devez tirer des thématiques, écrire et exposer. Faut pas avoir un système. Vraiment. Finalement, qu'est-ce qu'on cherche ? Vous avez toujours en Afrique centrale un pays où quelqu'un finit sa transition et c'est devenu la norme chez les hommes de pouvoir. Écoutez, hein. Bon, on change un article et après on dit, je peux me représenter encore une troisième fois. C'est pas un coup d'État. Hein ? Mais ça, ça passe aux yeux des institutions. Ils ne font rien. Et on change ça comme une lettre à la poste. On joue avec la Constitution. C'est les choses que nous ne voulons plus. Je suis sûr qu'un jour, tôt ou tard, la même chose va se produire chez lui, dans ses militaires. Tu es venu, tu as trouvé le système. Deux mandats. Azali, mtsokia. Tu changes et tu veux ramener à un mandat. Vraiment. Moi, je reviens du Sénégal. J'étais au Sénégal 5 ans. Et j'ai vu comment ça se passait, comment les lois démocratiques ont été bien faites. Il suffit seulement que chacun respecte son mandat. Chacun respecte la durée. On n'est pas né pour mourir au pouvoir. Vraiment. Quand tout ça sera respecté, vous verrez que les militaires n'auront même plus à faire de coups d'État. Un peu partout en Afrique. Les militaires vont rester en caserne. Parce qu'après tout, ils ont la même souffrance que vous aussi quand ils voient les choses. Voilà. Nous nous sommes retrouvés devant un cas de conscience. Faut-il intervenir contre les Gabonais ? Avoir une effusion de sang ? Et après, demain, vous allez citer nos noms que, allez-y à la CPI. Vous allez, oui. Vous avez oublié celui qui a écrit toutes ces règles-là, élections comme ça, jumelées, accolées, on enlève le ticket poubelle. Et c'est nous qui allons répondre de nos actes devant la CPI. Ouais. Donc, on n'a pas voulu tuer les Gabonais. Parce que c'est nos frères. Applaudissez pour lui. Applaudissez pour ce message important. Ouais. C'est ce qui s'est réellement passé. On n'a pas voulu tuer, affronter les Gabonais. On a dissous l'élection. Vous pouvez compter sur nous, compter sur tous ces militaires. On va remettre les choses dans l'ordre. L'ordre et la discipline. Vous pouvez compter sur nous. Vous pouvez compter sur tous ces militaires. L'ordre et la discipline. On n'a pas voulu tuer les Gabonais parce qu'on avait deux choix. Le choix d'exécuter un ordre qui nous donnait l'autorisation d'aller massacrer le peuple. Et on avait l'ordre de notre conscience et de notre travail républicain de mettre fin à cette dictature de Ali Bongo. La messe, elle est dite. Partagez d'abord, mettez des cœurs, mettez des cœurs, mettez des j'aime. Quand vous écoutez ce discours du général Oligui, le général calme, très calme, taiseux, il dit qu'il ne veut pas recevoir des leçons de la communauté internationale. Et pas de recevoir des leçons des personnes qui disent qu'il a fait un coup d'État. Non. Parce que quand des personnes modifient la constitution comme l'a fait Ali Bongo au Gabon, tripatouille pour se maintenir au pouvoir, personne ne parle. Dès l'instant, et on leur donne des ordres pour aller massacrer le peuple, ils refusent et ils se retournent contre le tyran, on condamne le coup d'État. Et mieux, qui condamne ? La Communauté économique des États de l'Afrique centrale, la CEEAC. Là-bas, les Ali Bongo et les, comment dirais-je, les Paul Biya, les Sassou Nguesso, et sans oublier Déby Itno du Tchad, qui condamne le coup d'État qui s'est passée au Gabon. C'est ce qu'on appelle la, comment dirais-je, la mosquée qui se, n'est-ce pas, qui se fout, n'est-ce pas, de l'aumône. Ou bien l'église, n'est-ce pas, qui refuse, n'est-ce pas, la dîme. Pour ne pas dire que l'hôpital qui se fout de la charité. Comment, toi qui es venu au pouvoir par un coup d'État, et il s'arroge le droit de condamner, selon lui, un coup d'État, et il appelle au retour à l'ordre constitutionnel. Et cette pseudo-communauté dite internationale, faisant du deux poids deux mesures, qu'est-ce qu'elle fait ? Elle autorise ce monsieur, elle le soutient. Il y a même la France, pour ne pas dire le président Macron, qui s'est déplacé aller là-bas et qui a accueilli plusieurs fois ici même à justifier le coup d'État de, n'est-ce pas, de Déby Itno. Et le président Macron nous a fait comprendre que l'individu qui a pris le pouvoir n'allait pas s'éterniser au pouvoir, il ne va même pas être candidat. Mais qu'est-ce qui s'est passé ? Ils ont modifié, comment dire, les règles du jeu et il sera candidat à la fin de la transition, une transition même de 3 ans. Mais là, il n'y a pas eu de condamnation, il n'y a pas eu de sanctions, il n'y a pas eu de dénonciation au niveau du Tchad. Et pendant ce temps, au Gabon, où l'on sait, tout le monde sait, le monde entier sait que Ali Bongo a fait un coup d'État, comment dirais-je, électoral, s'autoproclamant vainqueur à 65%. Et c'est pas la première fois, il a fait en 2009 face à André Mba Momo, il a fait en 2016 face à Jean Ping. Il voulait rempiler encore en 2023. L'armée refuse. On dit que l'armée, on condamne. Et puis, on suspend le Niger, et comment dirais-je, le Gabon des instances de l'Union africaine, des instances de la CEEAC. Au nom de quel sacro-saint principe ? Paul Biya est un démocrate, Paul Biya, qui est au Cameroun. Ce monsieur, à peu près de 50 ans qu'il est au pouvoir. Lui, il peut parler de démocratie. Sassou Nguesso également. Tous ces présidents qui sont en Afrique centrale, mais ils ont une longévité de vie au pouvoir. C'est pas eux qui peuvent donner des leçons de démocratie dans les pays comme le Gabon. Ça, ils le disent pourquoi ? Parce qu'ils ont peur de leur fauteuil. Parce que eux également, ils seront balayés, ces personnes-là. Et quand ils parlent maintenant de troisième mandat, effectivement, le troisième mandat, quand ils parlent du cas du Sénégal, Macky Sall qui a voulu faire un troisième mandat, alors que la loi, les textes disent que Macky Sall ne peut pas faire un troisième mandat, mais il a fallu quoi ? Il a fallu la pression de la rue, il a fallu la pression politique. Et comment dirais-je, à sa tête, Ousmane Sonko, qu'il a mis en prison, ça fait aujourd'hui 36 jours, ce 3, comment dirais-je, ce 3 août 2023, ça fait 36 jours qu'il est en prison, mais ils ont fait reculer Macky Sall, mais à quel prix ? Des dizaines de jeunes Sénégalais ont été fauchés par les balles assassines, n'est-ce pas, de Macky Sall au Sénégal. Il a fallu que l'opposition se lève pour, comment dire, manifester et contrer Macky Sall à ne pas se représenter pour un troisième mandat. Mais si l'opposition ne faisait pas, l'armée, comment dire, allait faire un coup d'État au Sénégal. C'était prévisible et ce n'est pas encore terminé. Puisque tous les ingrédients sont là pour, n'est-ce pas, un coup d'État au Sénégal. C'est la même chose en Côte d'Ivoire. Quand M. Ouattara décide de faire un troisième mandat, les gens ne parlent pas. La Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ne parle pas. Et ils le soutiennent. Et M. Ouattara même a l'outrecuidance d'aller mettre des sanctions contre le Niger, parce que selon lui, le Niger aurait fait un coup d'État. Alors que lui, il a fait un troisième mandat sanguinaire, où il y a eu une centaine de morts en Côte d'Ivoire. Mais la CEDEAO n'a absolument rien dit. Et la même chose s'est passée en Guinée avec Alpha Condé. Sans oublier le putschiste congénital, lui-même qui a suspendu le Gabon des instances de l'Union africaine. On appelle, comment dirais-je, le président du Comores. Mais lui aussi, comment dirais-je, a également fait un coup d'État pour venir au pouvoir. Mais c'est lui aujourd'hui qui donne, le président du Comores, qui donne des leçons de démocratie aux gens. C'est lui qui dit non, il faut suspendre, comment dirais-je, le Niger, il faut suspendre le Gabon. Mais lui, il est venu au pouvoir par quelles circonstances ? Lui-même l'a fait partie de la Constitution. Voici, il nous dit ici que aujourd'hui, les militaires n'ont pas leur place, comment dirais-je, dans les palais présidentiels. Mais dès l'instant des chefs d'État véreux, ils savent qu'ils ont droit à faire deux mandats puis partir. Ils font partie de la Constitution, mais les militaires sortiront des casernes. Parce que le fauteuil présidentiel n'est pas à quelqu'un. Et ce qu'il dit, ce monsieur, ce général, il faut l'accompagner, il faut le soutenir. Et certains trouvent qu'il est lent. Mais moi, je trouve qu'il va à pas de caméléon. Et puis, c'est quelqu'un qui fera, comment dirais-je, des merveilles pour les Gabonais au niveau démocratique, au niveau politique, au niveau économique. Ça sera une transition. Mais tu sens que ce monsieur est désintéressé par le pouvoir. C'est lui-même qui a demandé à la société civile, aux religieux, aux politiques de définir la durée, n'est-ce pas, de la transition. Également, il dit aux journalistes, parce que là, il était en face des journalistes, il a dit, mais c'est à vous de dénoncer. Vous ne pouvez pas voir un coup d'État au Tchad un coup d'État au Niger, un coup d'État, comment dirais-je, au Gabon, et l'on veut justifier que l'un des coups d'État est mieux que l'autre. Non, un coup d'État, c'est un coup d'État. Il n'y a pas un coup d'État, n'est-ce pas, qui est bon et un coup d'État qui est mauvais. Il y a toujours une cause pour un coup d'État. Voilà, donc si on doit loger, comment dirais-je, Déby Itno du Tchad, étant un bon putschiste, mais également le putschiste du, comment dirais-je, du Tchad, du Niger, doit être logé, n'est-ce pas, à cette même enseigne-là. On peut pas lui le loger comme étant un meilleur, un bon putschiste parce que lui, son père était président, lui prend le pouvoir, donc ça passe crème, quoi. Non. Voilà, frères et sœurs. Avant de continuer, je vous demande de partager, de mettre des cœurs, de mettre des j'aime. Voici les propos ici du général Oligui. Ce général aujourd'hui qui a décidé de ne plus être dans la dynamique de Bongo et de changer la donne. Un général qui a décidé de penser au peuple gabonais. Et il a dit que le fauteuil présidentiel n'est pas la chaise de quelqu'un. Et toi, Gabonais, tu peux être président si tu veux, si tu candidates. Mais dire que le fauteuil présidentiel est dévolu à une famille, c'est terminé au Gabon. Ça, c'est pas sérieux. Il faut encourager. Il faut encourager le peuple gabonais. Il faut soutenir. Soyez le bouclier de votre général. Soyez le bouclier de votre général. Soutenez-le partout. Soutenez-le parce que vous avez reçu l'homme providentiel au niveau, pour l'instant, là, votre homme providentiel qui vous a sorti du gouffre, qui vous a sorti de pas de 50 ans de la dictature, de la dynastie Bongo. Il faut lui dire merci. Il a dit la fois dernière, il a cité Machiavel. Pour changer le système, il faut être du système pour changer le système. Et donc, il est sur le bon chemin. Il est sur le bon chemin. Il faut le soutenir. Vous voyez, chaque jour que Dieu crée, ce monsieur nous surprend avec, comment dirais-je, sa froideur, avec sa maîtrise, parce que tu sens que ce monsieur a pris le temps d'étudier. Ils ont pris le temps avant de passer à l'acte. Ils ne sont pas précipités, ils ne se précipitent pas. Ils vont doucement, mais sûrement. Il faut saluer et soutenir le général Oligui, qui aujourd'hui est en train de mettre le Gabon sur les rails. N'oubliez pas que pour que le monde entier sache la dynamique dans laquelle il est, la vision dans laquelle il est, il faut partager la vidéo, il faut mettre des j'aime, il faut mettre des cœurs. C'est en partageant, c'est là que, en ventilant la vidéo, c'est là que les gens peuvent, tout le monde va savoir ce dans quoi est le général Oligui. Naam, watukufu. Watukufu, namngaliye. Leo wanyu mtukufu wa Hadji Mbaye. Mukiamba prêt, unareme kudeta ho asiri soutenir ta wasi Komori. Asiri soutenir wasi Komori. C'est le moment qu'on doit aller aux actions. C'est le moment qu'on doit aller aux actions. Narilishe. Narilishe ziroho mbovu. Yelewa? Musikiya babo, amba tsa, musikiya watukufu kwezi. Musikiya namna Asumani Azali aremwawo, unde wakati ra lazimu rihime wontsi. Hayi wanyawe, subhanallah. Musikiya ntsamba mna haki. Musikiya amba putschiste una surdailiya. Unu areme kudeta. Asiyenye samba no. Wantru wanu kawatsokiri wabuze constitution. Yakamba lazimu walawe maha mitsano. Kawasikubali walawa. Unde wakati ya lazimu rike nkonyo ndzima. Na eka mwakosa mrambiya mana mrongowe, mwashindana na Azali jeje, masuala majawabu tsayo. Mtru mwako mrema, tsi wasumbani ya majawabu, wanyu mumremao. Amba pvale, mtru arenga kodi, hapvi Gabon, tsi wa asimwambiyani. Na mtafadhali asimwambiyani mlishe mwende harumwa ezi voti. Be système nde ibuzao système. Kamtsodjuwa mwaharama msenda harumwa ezi voti. Système nde ishandjuo système. Na rilishe. Rilishe zitswa zilio amba guguru. Na rilishe maguguru. Ikamba wanyu tsu nde mwarongowa. Tsiwani. Unu raisi unu msumrema. Asimwambia na wana mwenda harumwa ezi voti. Iyo nde mana ya babu. Système nde ibuzudzao système. Msisholisha tu kwezi. Azali, mwambilwa babu amba Azali abuze i constitution. Système. Mwendre harumwa ezi voti nde mtsodjuwa ushandji système. Na mtafadhali mlishe ustaarabu wanyu. Niregeze pvasa mkiye. Na munilinde naimaliza i video yo ntsudjoregea pvasa mkiye. Kamkaradhi. Kamkaradhi msidjamba wanyu ndo wendza ankili. Kamkaradhi. Ata tsiyo, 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 tsiyo pvapvo. Wo wa urwa sumwambia na mana mlishe osera, usabwa mwende harwe zivoti. Be système nde ibuza o système. Kamwaparo kiya système ya buza tu, pvwatsina système yangina. Na mlishe. Risumwambiani ha kweli leo. Na mrambiye ntrongo yanyu mwitsahao. Kamusarina harumwa ezivoti. He, musikia namna colonel alaguwa. Mukiye wananya, wana wa Komori, Mori ajua amba msumrema. Mori ajua amba msumrema pvo hareme kudeta. Yeba amlishe tu bongo. Na mngaliye wantru wanu upvewa wanadamu wani. Pvani la udjeli kamrema bongo, pvapvo wakojo hima mama militaire ya Gabon, yayo ya shinamna, pvo pvwarenga mtru dhwamana, amsisa Ali Bongo. La hawla la quwwata illa billahi al-azim. Waja wasumrema tsena. Amba ule kadha ukiamba pvanu arongoa pvanu. Amwambia Mfarantsa mana ntsi nunrema. Mana ntsi ni président wa Centrafrique. Centrafrique, umwana wahe darenga. Mana ntsi ni walo muhentsi. Wami de kusikubali. Mana tsina fami na ule. Be tsirenge dhwamana tsumsisi. Ewa. Wanyu, kamwakotsaha wanyawe. Unu de mtru ya lazimu rumfereshe swafi. Wo akubali arenga dhwamana amba asumrema Gabon kudeta. Asumrema Ali Bongo. Même de bahi. Wo de mtru ya lazimu rumfereshe mangavu zaidi zaidi. Mana arongoa amba système, de ibuza o système. Na ika wamlishe Ali Bongo. Mwakorongoa amba she wanyu. Wamlishe tu Ali Bongo ne, Mori dale mrongoa amba Azali katsojua rema kudeta Komori. Mori dale mrongoa amba karisende harumwa voti. Koma mtso mtowa Azali. Na ika kapvwasi système yangina. Namrambiye rena. Namrambiye wanyu rijue izo musahao. Pvani unda ko mrongodzani. Mana wasi wantru wa hazi mangavu. Même leo de Gabon be lazimu ruwane ta. He, wasi wana mangavu wasi. Mdjibilwa. Colonel wa mdjibuni wanyu. I groupe ya Hadji Mbae Swalihi. Wa mdjibuni zo mtekelezao. Pvale, mwana wa Bongo darenga, mdjemazayi wa Bongo. He. Subhanallah. Kweli mwanadamu shidadabiri. Kwayi de ajua mwanadamu. Wantru wasuwana mbane mtru unatolwa. Ta ahitolwa, wajama mtru ule pvale, ule mdjemazahe, ule kadha. Basi mdjemazahe arenga responsabilité libwidzila iba izivoti. Arongoa mansito alibwidzilini. Kamuhimidi ya rabu zinga. Bo mwamlinda nazo atsojao nazo. Ha? Tadjeli bwakola mdjemaze wa Asumani amtowa, Asumani, na wami natsomferesheya. Asumani aibe zivoti, même Lukumani akompwa Asumani shitswa, na wami natsorongoa amba, ehe, bo ridjerjiliana na Lukumani. Babo rankomasa upvungudza serise shitswa ndzima. Nede ya Asumani. Rikomasa upvungudza shitswa ndzima. Be wanyu mwakotsaha, unu amlishe Ali Bongo. Ha? Mwakotsaha unu amlishe Ali Bongo. Ne? Ali Bongo apvinga djambe umwana wahe, mwahibabu hatru. Mwahibabu hatru. Bo mamilitaire waona amba, système de buze o système. Kamtsojua mwamtowa Azali kamwenda harumwa ezivoti. Ta wanu wasumwambiyani, ma Africains wasumwambiyani. Na wanyu mkentsi amba ne zitswa zaurwa. Yelwa, basi risanyesa wanadamu ta mpaka waelewe. Yo nde mana rumbosheleyo Razida marahaba. Ayi. Ayi, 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 yani maondo. Ha? Numregezeni baba Hadji Mbae Swalihi uvulishiye. Namna wayi alagua. Namna président watru unu alagua. La udjela kamlisha Ali Bongo, mwakodjo kentsi mrongowe, mwakorongowe ntrini. Ali Bongo aswari maendo etowa roho, wadja waona amba kawashinda tsena. Ali Bongo aibi zivoti, atsangiriya na wantru waka. Ngapvo pvwa mtowa tse Ali Bongo. Pvuparuhana wastaarabu. Hayi wa Komori. Pvapvo wadjamba ule, ule nde mbahe, ule famiyi yahe, ule kadha, pvula wa Bongo, pvungiya Bongo, mudjuwa djedje. Pvula wa Bongo, pvungiya Bongo, ne tswani, mali tule za Ali Bongo piya na wana wahe nde ziramase wao, na mshe wahe. Djeli pvwakodja mtru angiya hamba hari mitsudje, are mrema Asumani kudeta, asiramase piya zimali za Ambari piya. Aramase mali za wanantsi. Karatsodjibiwa. Wanyu kamwatsodjibiwa ne? Namrambiye swafi riyelewe. Namrambiye zikweli zanyu mlio nazo pvanu. Be rangu hale wantru wasurongoa amba wantru wanafiki. Colonel Swana adja asilagwa pvanu. Amba, asumwambia ni groupe ya Hadji, Mbaye Swalihi. Amba kwa parokia, système, nde ibuzo système. Na mlishe wa Komori, mlishe usera, mwende harumwa ezi voti. Système nde ibuzo système. Yelwa. Djeli Gabon ka wakenda harumwa ezi voti, kapvwatsobuzwa e système ini, Ali Bongo haremwa kudeta. Yelwa, leo pvo ili amba waye nde harema e kudeta ini, mudja mamdje mazahi. Hayi wanyawe. Ha? Namrongowe rena. Kona mba mwambia Mfarantsa ndo handra. Amba sabu ku Centrafrique, umwana wa mbani, Déby, ulo muhedza, harumwa transition ya maha miraru. Mwono, direct. Asumwambia na asumrongoza ndo wanyu wa Komori. Mana wanyu wa Komori ndo wendza nkili wa dunia. Ama mwakotsaha afanye ntrini? Wa Komori wanyu mwakotsaha waye afanye ntrini? Wakati ayelewa endra ataka washinda. Arongoa ya maesha ya maraya, hale wasumbuhao, nde hale wo mamilitaire wadjo wasumbuhao. Warumwa hata wayelewa amba lazima rikaze kifu ipvo ntrongo ini. Lazima rende doucement, be lazima rike swiri. Amba risumtowa Ali Bongo. Pvapvo mdja msihima wa Komori, pvale, kudeta, ile, ule mwananyahe, ule kadha. C'est normal. Mtru apara izi voti, waye, adjidai amba waye nde raisi, iyo c'est normal. Iyo nde mana waye awa invité, wadjo wahadisi. Be wakati ula iba izi voti, kapvwaka ndzia ngina, katsi ndo mplisa wamreme kudeta. Ali Bongo, wamreme Ali Bongo kudeta. Wanyu mdja mkentsi, wa Komori wa staarabu. Ha? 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 Pvale, ule mwanyahe, ule mdjema zahe, nde mana, kadha, ile tsi kudeta. Wanyawe, Mkomori. Mkomori mustaarabu. Mkomori mustaarabu. Wadja, ule, hayi wanyawe, wa Komori. Sabu kamwashinda mwahima za Idriss Déby, pvo kapvwaka vote Komori. Mwana wa harenga. Kamwahima ta, ta, ta. Unu amwenyesa nu endzia. Ya lazimu idunga mamwende harumwa ezi voti. Be voti zo djana dalao. Système nde buzo système. Mudja muhimi msumrema tsena ndo waye. Mwono batsuwa nasumwambia direct pvanu wa Komori wa staarabu. Neka koli musamu mtowa Azali na mwende harumwa ezi voti. Be système nde igaudzao système. Itsodjuwa ezi voti zo zake kamwe na shisa pvapvo. He. Wanu wanadamu djedje wani. Ahiri wo shefu watru alagua. Aranyesa endzia amba rende harumwa ezi voti. Hairi pvo alagua mdjibuni. Ye ekipu ya Hadji. Na mvulishiye ekipu ya Hadji. Mdjibilwa taratibu. Na umakinifu. Yelwa. Wanyu kamusa mwasoma hahe. Mwasoma, mtru usoma. Bwela mtru alikwala mtsana, baba tsu wandra rambiyo pvani, umuku mtru udjuwa halendrao, wahilikwala mtsana. Wanyawe. Ha? Yo nde mana rongoao, ruambia wananyatru wakubali rwana ombwa na zini. Yelwa. Wakubali amba rendre harumwa mbwa na zini ragabili mtru unu. Yelwa. Riwatsahe na wantru. Rendre rawangalie waripve na msaada. Pvani ntrongo ya lazimu rifanye, Asumani Kaswaha, na rendre ratsahe misaada. Mwana ikodza ntru tsaha lalao. Ntru msinya mpua. Ntru amno sa lalao. Mukiya be. Wo, yo ankili ya wantru wabolelwa rambiya yo Hadji Mbae Swalihi. Mwana imokodza, ntru msinya mpua, wo mtru amno so lalao. Mtru mbala mpua halini, wo mno so lalao. Wanyawe. Ha? Wanyu hata ruwaswili, upvahano rako pvwatsaha ruwaswili, mudja muhimi kamsikubali. Ha? Hairi ya Isufi Dhulhedji. Swana himinga amba ruwane mbwana izi ntsi yatru. Rike harumwa kweli. Donc yo nde mana kwezi wananyu. Sisi trini tsaregea message inu yavulishiwa tsena. Be nsendra rabuzi. Wananya kasarenda harumwa ezi voti, nsendra rabuzi harumwa message yangina. Nsena na warongodze wazungu. Na wambie wazungu Istanbul zirema Komori. Rambie na wantru wanadamu pia wa ulemengu. Kula tsoshina u RCD yapvinga msaada wahe. Wabwe, wa mwiri, wa davu, ridje ruwahe nyumba. Kula wa udjana msaada wahe na djenao. Pvapvo riswaza ngodza wazungu ruwambie zidjiro Komori, zitamburilo nazo Komori, pare wadjuwe wa RCD. Le gouvernement phallocrate d'Azali, les sociétés d'État, les ministères, les directions générales et tous les palais présidentiels, parlementaires et judiciaires abritant des phallocrates, quand la journaliste de l'ORTC a dénoncé devant le président Azali l'agression sexuelle commise par le directeur commercial de cet office, Maître Hablani Assoumani, un natif de Mitsudje. C'est la femme qui est considérée fautif, ainsi que le journaliste qui l'a soutenant le ministre de l'Information n'a pas saisi l'affaire pour ouvrir une enquête afin de chercher la vérité, mais par pression venant de Baïti Salam, il a étouffé d'affaire en laissant le directeur déposer plainte pour diffamation calomnieuse. Comment ce pays de 800 000 habitants peut aller de l'avant si on laisse la corruption de disposition et la mafia perpétrée au sein de direction et de ministères, les scandales se succédant dans la palais, surtout celui de la justice comorienne, autorité qui ne respecte pas la loi. On donne la liberté aux malfaiteurs et on condamne les victimes. La femme ne peut pas accéder à une poste administratif sans passer par la promotion canapé. Ali Bongo Ondimba se croyait invincible. La dynastie Bongo s'effondre et la prochaine sera celle d'Azali. Wanyu kamusa harenda harumwa ezi voti mbingi maondo. Wanyu kamusa, wanyu nde yaka lazimu mlague shizungu yini, mwambie wazungu, mumlishi nda begala wa CM2. Djapvo kana haborwa, raha na Assoumani wa Azali. Djapvo kana haborwa, raha na Assoumani wa Azali. Zini nde zitrongo rakozuwa, rakotsaha muzuwane, muzilague, muhime. Mudja msikentsi amba karisenda harumwa voti. Mwasuone zi message zini. Ali Bongo bientôt. Assoumani Azali. He, wanu wanadamu djedje wa Komori wani. Yo nde mana. Mwananya ule wa Shikoni ula rumwamba riforoha ya mauzi ya ongwe. Ye, lini ba itini, yani maondo itini. Wawe unambiao Swadri Uzil, Swadri Uzil. Usimwambie Abega amba Abega shuka wafanye mtowe Azali. Be usidzame Maore wahi babuha malambi. Nsohambi amba wawe tsi Maore dola goha lilo. Wawe Mndzuwani. Patra la Mndzuwani. Subhanallah. Kalima iyo towe ila goba ola ana za Mwezi Mungu zoendelea. Mana babo usidjifanya moro Maore na wa Maore. Wao, wa karibu na Abega. Mana wajua amba Abega suwani ya haki. Leo neke Ndzuwani ende mbeli, Komori ende mbeli. Nde wantru risobunguhao pashe zikwasa. Rife, ridje ridjadze Maore. Ajahilu yamutu kabla almauti. Ha? Mjinga udjuwa kabla isuku yahe kayapara. Basi wawe mjinga. Sabwa bebe. Babo wawe Mndzuwani. Usilinda bani ukiye umrenge mwanyaho amba tsuwa fu baharini na kwasa. Au mmaho, au baho, amba tsuwo, au tsiwa akozunguha Maore. Mwendza shonga, mwendza shonga. Djapvo kana, la haula la quwwata illa billahi la lanti. Mjinga, mjinga. Ewa, tiyo yapvinga madji, shisima ireneni. Shisima yatsimbwa ilo na madji. Yo yenshi raha na tiyo ya kutulwa ndziani. Na marahaba papa. Marahaba, marahaba papa nba elimu. Msona, lini sabwa la la haula habi. Lisimwambia Abega halina, Abega djuwa amba unu Mndzuwani. Morde wami. Asinambia rinshuke. Subhanallah. Ha, baba wasumdeli Azali mana babu be. Nyuma ya mengo kaiono be. Nyuma ya mengo kaiono. Oye! Nyumba mkaila ya kajelo kula bana. Nyumba ya mtru kayilaliya. Ah. Ah. Oh. Nyumba ya mengo kayiwono. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil adhim. Mtru kalala kamidziha. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil adhim. Ay, ay. Wallahi al-adhim, msumke baba wala gobani. Wo Maore. Waye endre harumwa lidago la Mitsudje, endre apara amba Asumani akoswalidza pvapvo, alawa tu mkirini endzahi. Izo kweli utsambo papa. Ulawa tu, uwo baba apara harumwa mahasabu yuni. Papa, una maha mingapvi à peu près? 80. Una 80, maha 80. Ha, be wakola wendza matrongo trini. Kwa mwafiku, wone ya maonda ya tsimba Komori. Wallahi ta wallahi na muamini. Alawa du mwindzi endzahi. Na pvapvo msurongoa Mamaore hunu, wawo, ntrongo za dini tsi zawo. Na msikia, baanda awono istimbe Asumani asifanyao. Alawa mkirini, endre wenda Mitsudje pvani. الجاهل يموت قبل الموت. Naam. Mjinga udjuwa kabla siku sa ikaza para nda Azali ne. Ndo mrongodzao. Wo Maore. Piri Maore. Wallahi ta wallahi. Adu mwindzi alawa mkirini endzahi. Arumwamba katsone menye swala yahe pvapvo. Ika wakati wa ntrini papa? Ika lensha. Lensha i. Mkatse na siku ya djumwa. Ewa we kala upvendza swali ze djumwa. Toujours te djumwa no la wendzaho. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil adhim. Ha? Ay. Ay. Basi papa nenda usalimia tawalawa. Ah, ah. Ewa nyuma ya nkomo imwambia uswamba tsika pvapvo. Ay. Hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil adhim. Ah. Basi papa nenda kosalimia makoswali. Ewa ususomo usone zitrongo namna zipvirao. Ayi, basi udjuwa djamba ule la Azali. Imamu katsimidza ziningo na shuruti ya iswala mkamdungu. Imamu katsimidza ntrini? Iziningo ne zishuruti za iswala, mtru kamdungu. Basi udjuwa djamba ikatsimidza. Kalima yahe ya handani mtru udjuwa. Watukufu na mumtiliye papa izi j'aime. Ayi. Allah. Na mtiliye papa izi j'aime renge mwana ati ni swafi vraiment. Ye mafundo swafi. Yelewa. Bwela mtru alikuwa uku. Bwela mtru alikuwa uku mtsana wa ilijua. Ah, kaulala. Ta papa usirambe ya marinda arba izivoti zo karsende. Ah. Ama ntrongo tso yona ne karumlishi tu. Ah, bon. Watukufu msikia. Msikia wanadamu. Ha? Ha? Ewa. Ha? Ta izi voti ze référendum papa rakotsanganya Maore ne kamwa kotsane mwendre ne kamwa zimbidza. Kamwa mzimbidza ya Ahmed Abdallah. Toujours mwendre. Faut voter mtrendra. Ewa, mtrendra be mtru udjuwa yo uifanyao. Be faut harwa voter wende. Même si udjuwa ma mtru la suhibia. Ayi. Wadja we papa sto ana kaswafikia. Allah. Allah, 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 Allah. Ah. Musikie wananya mafikira yala ubani. Ari kamsendre tu, kamsendre. Nambaki tu mumlishe mwone. He wanyawe. Yini fikira za lahabi. Wallahi ta wallahi zini fikira za lahabi. Ari rumlishe papa. Ari risendre. Memu rakilimbiana na wayi. Mwambie amba hairi, shiko ya baniani, rana suruali la kaki. Hairi ya tini, shiko ya baniani. Hairi ya shiko ya baniani, rahana. Suruali la kaki. Rana suruali la kaki. Ari hairi ya shikoi ya baniani, rahana suruali la nkaki. Watukufu mkia wa Komori, zo rambilwa na babatru. Unu Mmaore, ne mkia zo arambiao. Hairi ya shikoi ya baniani, raha na suruali la nkaki. Vavo zipara mbali. Zipara mbali. Riwaswili mbali kwezi watukufu. Yelwa. Riwaswili mbali wale ka sari na rwa izivoti. Kofu moja kaifusundra. Tababu wa wasirta orine harwa izivoti papa na wanyatru. Watsa ukawasendre babo usirongwa mba wasina wao de ndo wa abandon wanyao. Au de ndo watrahi. Wa ukawasenda ndo watrahi. De wasa au de wao. Wa wakawasendra ndo wendza zankili. Ari wanyuka msenda harwa izivoti, de wendza izi ankili. Mana aljahilu yamutu kabla almauti. Mjinga udjua kabla isiku zahe kazapara. Wanyawe. Aya, ya, ya, ya. Aya, ya, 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 yani maguguru. Rwaswili. Wairi ha chef. Je strongo jera. Je strongo conseil. Njo mwangalia ode conseil watru mtu mtukufu. Kum salam. Aya, naregeze i message babu, nariregeze. Na asira mwangalie client. Usana ramwangalie. On dit que l'armée, on condamne et puis on suspend le Militaire. Celui qui veut tricher, qui veut déborder, l'armée le déçoit. Ouais. Il a parlé très fort, écoutez, écoutez. Parce qu'aujourd'hui, on nous reproche, oui, les militaires font des coups d'État, mais on oublie que ce sont les hommes politiques qui encouragent ces coups d'État. Oui. Donc, on n'aura plus une constitution à un mandat renouvelable, c'est fini. Tu viens, tu as gagné ton premier mandat, si tu gagnes le deuxième, tant mieux, et après tu te retires. Que tu aies fini tes projets ou pas fini, tu laisses le pays aussi aux autres. C'est pas la chaise de quelqu'un. Voilà. Et nous, quand on défend ces idées, on dit c'est des putschistes. Mais c'est ce que vous devez expliquer à l'opinion internationale. En quoi nous sommes putschistes ? Un coup d'État où il n'y a pas eu effusion de sang, il n'y a pas eu de mort, le pays est calme, ça tourne. Regardez un peu ailleurs. On nous condamne sur la CEEAC, il n'y a pas de problème. C'est quel pays ? Mais dans le même pays, lui, il est venu par coup d'État. Quoi ? Parce que je ne suis pas enfant de président, et lui, il est enfant de président là-bas. Vraiment. Et qu'on l'accepte, on lui donne 2 ans, 3 ans de transition. Et ici au Gabon, on dit non. Donc, c'est les choses que vous devez faire des comparaisons. Et vous devez tirer des thématiques, écrire et exposer. Faut pas avoir un système qui n'est pas juste, où on condamne ici, et je m'excuse, au Tchad, on ne condamne pas. Mais parlez de ça, c'est vous les journalistes. Et ils n'ont pas de sanctions. Vraiment. Vraiment. Finalement, qu'est-ce qu'on cherche ? Vous avez toujours en Afrique centrale un pays où quelqu'un finit sa transition et c'est devenu la norme chez les hommes de pouvoir. Écoutez, hein. Bon, on change un article et après on dit, je peux me représenter encore une troisième fois. C'est pas un coup d'État. Hein ? Mais ça, ça passe aux yeux des institutions. Ils ne font rien. Et on change ça comme une lettre à la poste. On joue avec la Constitution. C'est les choses que nous ne voulons plus. Je suis sûr qu'un jour, tôt ou tard, la même chose va se produire chez lui, par ses militaires. Tu es venu, tu as trouvé le système, deux mandats, tu changes et tu veux ramener à un mandat. Vraiment. Moi, je reviens du Sénégal. J'étais au Sénégal 5 ans. Et j'ai vu comment ça se passait, comment les lois démocratiques ont été bien faites. Il suffit seulement que chacun respecte son mandat. Chacun respecte la durée. On n'est pas né pour mourir au pouvoir. Vraiment. Quand tout ça sera respecté, vous verrez que les militaires n'auront même plus à faire de coup d'État. Un peu partout en Afrique. Les militaires vont rester en caserne. Parce qu'après tout, ils ont la même souffrance que vous aussi quand ils voient les choses. Voilà. Nous nous sommes retrouvés devant un cas de conscience. Faut-il intervenir contre les Gabonais, avoir une effusion de sang, et après-demain, vous allez citer nos noms que, allez-y à la CPI. Vous allez, oui, vous avez oublié celui qui a écrit toutes ces règles-là, élections comme ça, jumelées, accolées, on enlève le ticket poubelle. Et c'est nous qui allons répondre de nos actes devant la CPI. Ouais. Donc, on n'a pas voulu tuer les Gabonais. Parce que c'est nos frères. Applaudissez pour lui. Applaudissez pour ce message important. Ouais. C'est ce qui s'est réellement passé. On n'a pas voulu tuer, affronter les Gabonais. On a dissous l'élection. Vous pouvez compter sur nous, compter sur tous ces militaires. On va remettre les choses dans l'ordre. L'ordre et la discipline. Vous pouvez compter sur nous. Vous pouvez compter sur tous ces militaires. L'ordre et la discipline. On n'a pas voulu tuer les Gabonais parce qu'on avait deux choix. Le choix d'exécuter un ordre qui nous donnait l'autorisation d'aller massacrer le peuple, et on avait l'ordre de notre conscience et de notre travail républicain de mettre fin à cette dictature de Ali Bongo. La messe, elle est dite. Partagez d'abord, mettez des cœurs, mettez des cœurs, mettez des j'aime. Quand vous écoutez ce discours du général Oligui, le général calme, très calme, taiseux, il dit qu'il ne veut pas recevoir des leçons de la communauté internationale. Et pas de recevoir des leçons des personnes qui disent qu'il a fait un coup d'État. Non. Parce que quand des personnes modifient la constitution comme l'a fait Ali Bongo au Gabon, tripatouille pour se maintenir au pouvoir, personne ne parle. Dès l'instant, et on leur donne des ordres pour aller massacrer le peuple, ils refusent et se retournent contre le tyran, on condamne le coup d'État. Et mieux, qui condamne ? La Communauté économique des États de l'Afrique centrale, la CEEAC. Là-bas, les Ali Bongo et les, comment dirais-je, les Paul Biya, les Sassou Nguesso, et sans oublier Déby Itno du Tchad, qui condamne le coup d'État qui s'est passé au Gabon. C'est ce qu'on appelle la, comment dirais-je, la mosquée qui se, n'est-ce pas, qui se fout, n'est-ce pas, de l'aumône, ou bien l'église, n'est-ce pas, qui refuse, n'est-ce pas, la dîme, pour ne pas dire que l'hôpital qui se fout de la charité. Comment, toi qui es venu au pouvoir par un coup d'État, et il s'arroge le droit de condamner, selon lui, un coup d'État, et il appelle au retour à l'ordre constitutionnel. Et cette pseudo-communauté dite internationale, faisant des deux poids, deux mesures, qu'est-ce qu'elle fait ? Elle autorise ce monsieur, elle le soutient. Il y a même la France, pour ne pas dire le président Macron, qui s'est déplacé aller là-bas. et qui a accueilli plusieurs fois ici même à justifier le coup d'État, n'est-ce pas, de Déby Itno. Et le président Bazoum nous a fait comprendre que l'individu qui a pris le pouvoir n'allait pas s'éterniser au pouvoir, il ne allait même pas être candidat. Mais qu'est-ce qui s'est passé ? Ils ont modifié, comment dire, les règles du jeu et il sera candidat à la fin de la transition, une transition même de 3 ans. Mais là, il n'y a pas eu de condamnation, il n'y a pas eu de sanctions, il n'y a pas eu de dénonciation au niveau du Tchad. Et pendant ce temps, au Gabon, où l'on sait, tout le monde sait, le monde entier sait que Ali Bongo a fait un coup d'État, comment dirais-je, électoral, s'autoproclamant vainqueur à 65%. Et c'est pas la première fois, il a fait en 2009 face à André Baomam, il a fait en 2016 face à Jean Ping. Il voulait rempiler encore en 2023. L'armée refuse, on dit que l'armée, on condamne. Et puis, on suspend le Niger, et comment dirais-je, le Gabon des instances de l'Union africaine, des instances de la CEEAC, au nom de quel sacro-saint principe ? Paul Biya est un démocrate, Paul Biya, qui est au Cameroun. Ce monsieur a à peu près de 50 ans qu'il est au pouvoir. Lui, il peut parler de démocratie. Sassou Nguesso également. Tous ces présidents qui sont en Afrique centrale. Mais ils ont une longévité de vie au pouvoir. C'est pas eux qui peuvent donner des leçons de démocratie dans les pays comme le Gabon. Ça, ils le disent pourquoi ? Parce qu'ils ont peur de leur fauteuil. Parce que eux également, ils seront balayés, ces personnes-là. Et quand ils parlent maintenant de troisième mandat, effectivement, le troisième mandat, quand ils parlent du cas du Sénégal, Macky Sall qui a voulu faire un troisième mandat, alors que la loi, les textes disent que Macky Sall ne peut pas faire un troisième mandat, mais il a fallu quoi ? Il a fallu la pression de la rue, il a fallu la pression politique. Et comment dirais-je, à sa tête, Ousmane Sonko, qu'il a mis en prison, ça fait aujourd'hui 36 jours, ce 3, comment dirais-je, ce 3 août 2023, ça fait 36 jours qu'il est en prison, mais ils ont fait reculer Macky Sall, mais à quel prix ? Des dizaines de jeunes Sénégalais ont été fauchés par les balles assassines, n'est-ce pas, de Macky Sall au Sénégal. Il a fallu que l'opposition se lève pour, comment dire, manifester et contrer Macky Sall à ne pas se représenter pour un troisième mandat. Mais si l'opposition ne le faisait pas, l'armée, comment dire, allait faire un coup d'État au Sénégal. C'était prévisible et ce n'est pas encore terminé. Puisque tous les ingrédients sont là pour, n'est-ce pas, un coup d'État au Sénégal. C'est la même chose en Côte d'Ivoire. Quand M. Ouattara décide de faire un troisième mandat, les gens ne parlent pas. La communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ne parle pas. Et ils le soutiennent. Et M. Ouattara même a l'outrecuidance d'aller mettre des sanctions contre le Niger, parce que selon lui, le Niger aurait fait un coup d'État. Alors que lui, il a fait un troisième mandat sanguinaire, où il y a eu une centaine de morts en Côte d'Ivoire. Mais la CEDEAO n'a absolument rien dit. Et la même chose s'est passée en Guinée avec Alpha Condé. Sans oublier le putschiste congénital, lui-même qui a suspendu le Gabon des instances de l'Union africaine. On appelle, comment dirais-je, le président du Comores. Mais lui aussi, comment dirais-je, a également fait un coup d'État pour venir au pouvoir. Mais c'est lui aujourd'hui qui donne, le président du Comores, qui donne des leçons de démocratie aux gens. C'est lui qui dit non, il faut suspendre, et comment dirais-je, le Niger, il faut suspendre le Gabon. Mais lui, il est venu au pouvoir par quelles circonstances ? Lui-même, il a tripatouillé la Constitution. Voici, il nous dit ici que aujourd'hui, les militaires n'ont pas leur place, comment dirais-je, dans les palais présidentiels. Mais dès l'instant des chefs d'État véreux, ils savent qu'ils ont droit à faire deux mandats puis partir. Ils tripatouillent la Constitution, mais les militaires sortiront des casernes. Parce que le fauteuil présidentiel n'est pas à quelqu'un. Et ce qu'il dit, ce monsieur, ce général, il faut l'accompagner, il faut le soutenir. Et certains trouvent qu'il est lent. Mais moi, je trouve qu'il va à pas de caméléon. Et puis, c'est quelqu'un qui fera, comment dirais-je, des merveilles pour les Gabonais au niveau. Mukiya wanyu kamusarinda rwezi voti. Namngaliye hadisi moja. Wanyu mwahima mbale kamusarinda rwezi voti. Militaire warongowa ayenyesa amba lera wantru waibiwa ezi voti, ntso izungwa vavo nitiye. Lera wantru waibiwa ezi voti, wo ma opposants wenda waibiwa ezi voti. Vavo wakana shuwa mbili. Mana maraya watsoshika mabareni, vavo il faut lera Ali Bongo aibiya, awatowe amba wendro wauwe ya maraya. Vavo mamilitaire wana shuwa mbili. De umtowa Ali Bongo, au de ushika mabareni wendro wauwe ya maraya. Musona amba voti zini bwa solution. Wona amba voti zini bwa solution. Wanyu kamusarenda. Vani uni tsi de mahara ipvira, 2019, mamilitaire de uyo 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 yani. Yauwa wanadamu 30. Zivoti za Ali Bongo akozibitsa. Wauwa 30 personnes. Pvo aibiya zivoti. Abuzo wapveleha walotowa ziroho za maraya. Pvapvo mamilitaire wani, warongoa amba doucement, doucement, mais on doit y arriver. Ituru indru msiki pvahe. Pvapvo wahibu. Wasenda wauwa ya maraya, wamtowe Ali Bongo. Au wendru wauwe ya maraya, wamlishe Ali Bongo. Suala likadzima. Pvo wamtowa Ali Bongo, wanyu mdjokentsi mfanye zivideo zanyu, Wakomori, kamusarenda rwe zivoti, amba pvale mamilitaire wale, wale nde Ali Bongo, wale nde kadha. Iyo nde mana warema ikudeta wala kapvwala roho ndzima, kapvwala wata roho. Ndela udjeli wakubali zivoti za Ali Bongo, yika obligé pvulawe roho nyengi. Bonjour, bonjour, chef. Vous allez bien ? Ah, douane. Oui. T'as besoin de quelque chose ? Oui, en fait, je suis venu parce qu'en fait, je vends des choses, en fait. Ouais. Je vends des matériels. Comment ? Attends, attends, j'arrive là. Attends, j'arrive, on parle là-bas. Démocratique. Attends, j'arrive, hein. Parce que là, je fais du vidéo, là. Attends. J'arrive déjà. Bon, wananya risuziya pvapvo kwezi ritsonana. Ngamina suala la huzisa bo swahiba. Haswami hafala, yani chaya sheifuba. Masihu nelala, rukunsula wauba. Masihu nelala, rukunsula wahuba, rukunsula wahuba. Hata ye shahula, ye katsendo hula, hama shirungi washiba. Oh, haho ngami mswala, oh, iyo zilila, zila basa washala, saharo kazichafuba. Oh, haho ngami mswala, wallahi iyo zilila, zila basa washala, saharo kazichafuba. Ngamu wasubilwa, wandzo wanirende daba. Shausi hadalwa, ba mi tsishakala fuba. Orantsi wadjulwa, kausi hawa, kausi hautsi daba. Kausi hautsi daba. Na washiti hala, sikaye chawala, wala wo wili sha nyamba. Oh, haho ngami mswala. Oh, iyo zilila. Zila pvasa wadjala. Zaho kazidjavuba. Oh, haho ngami mswala. Wallahi yo tsilila, zila pvasa wadjala, zaho kazidjavuba. Djibu le suala, raha we djatsinwa koba. Usidjudu vumbulwa, hauremewa ifuba. Halaliwe hila na uhurunga shiba. Halaliwe hila na uhurunga. Edjuwa le wala, wo mwezi we wala, wedje wahangu swahiba. Oh, haho ngami mswala, wallahi yo tsilila, zila pvasa wadjala, zaho kazidjavuba. Oh, haho ngami mswala, wallahi yo tsilila. Zaho kazidjavuba. Oh, haho ngami mswala, wallahi yo tsilila, zila pvasa, zaho kazidjavuba. Oh, haho ngami, zaho kazidjavuba. Ok. Utsonambia. Passez samedi. Samedi avec, j'ai joué pièce de vie. Neka, le renso a passé, utsonipara pvanu asubuhi to para 2 heures. Je joue pièce de vie. Wamne msoko pvanu. Nufanye devis. Voilà, utsodjuwa ufanye pia uzivinge devis. So, lazima nufanye devis, neka nufanye devis. Aujourd'hui, pièce za ustawi wali nisifanye. Bon, watukufu wapvo ritsoonana wakati wangina, inshallah taala, biidhnillahi lkarim. Nisulawa de mana. Pvanu kamwe ndjenda Kaweni. Nsulawa, nsuenda Kaweni lera zini kamba ndjolawa. De mana. Naambia samedi. Je fanye devis. Voilà. Devis, ndjwe devis. Lera ntsuwadja. À partir ya 8 heures jusqu'à 2 heures, je suis là. Déjà à partir ya 10 heures. Ok, y a pas de souci. Voilà, pvapvo risuziya ritsoonana wakati udjao, inshallah taala, biidhnillahi lkarim. Taupara pvanu rimwambia nwamba nisifikira amba rielewa zaidi zaidi wengi nhanyu. Inshallah taala, taupara pvanu. Yini?